Here we go! best run. Here we go! Here we go! Here we go! No! Here we go! Here we go! Here we go! Here we go! Piece of cake! Here we go! Here we go! Here we go! Here we go! Take this! You little! You little! How about this? How do you like that? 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 Little! How about this? You little! You little! How about this? Take this! Take this! How do you Not my best run. Wow, I rule! How do you like that, huh? Hurry up, hurry up! All systems are green. Dark Gaia activation is confirmed on all seven continents. Electromagnetic homing signals are locked on. All units converging on point zero. Yes, yes, perfect! Gathering Dark Gaia's pieces is such a pain. I'll have them come to me instead! A brilliant shift in perspective. An idea worthy of Dr. Eggman, super genius! Your skill at self-aggrandizement is unparalleled. Silence! Activate the Dark Gaia fusion furnace. And while you're at it, get those energy conversion circuits warmed up. Understood. Commencing Project Dark Gaia. Requesting final clearance. Granted. Ha! Finally, my ambitions will be achieved.